Микиитэ ол ууну үрүҥ кэйдээн өлбүт ийэтин уоһугар таммалатар. Өлбүт дьахтар имэ тэтэр гынар, уоһа ибир гынар. Мин оҕом үрүҥ үкэйдээн хамнаный диэн ботугураабытынан хараҕын көрөн кылбаарыс гыннараат күн уотуттан симириктии түһэр. Мичээрдээбитинэн олорор, ол-бу диэки көрөр, онтон туран кэлэр уонна улам кэҥээн, эҥсиллэн киирэр алаас сир үрүйэтин устун таҥнары хааман, муус маҥан ырбаахта тэлээриҥнии турар. Ырыых ыраах үрүҥ үрүмэччи курдук туох эрэ киниэхэ утары эймэкэччийэн иһэн өрө күөрэс гынар да хотун дьахтар түөһүгэр хатана түһэр. Дьэ көрүстүлэр эбээт ахтыспыт кыыстаах ийэ. Омуннуран бөтүөхтүү-бөтүөхтүү үөһэ тыыммахтыы-тыыммахтыы үрүҥкэйдээн кэпсиир саҥата кыҥкынаан иһиллэр. Ийээ, Дьөгүөрдээннээх Сөдүөччүйэ улахан оҕолоро Микиитэ диэн киһи бэрдэ саха бастыҥа баар, эйигин ол киһи тилиннэрдэ эбээт, диир. Ийэ хотун Микиитэ Толбонноох ньуурун көрөөрү, бааттан атаҕар диэри махтанаары, баһыыбалаары эргиллэ хайыспыта, Микиитэ ханна да суох. Микиитэ айыы аймаҕар күн улууһугар тиийэн тыл, тыл эттэ, саҥа саҥарда. Өрөгөй талаан буолла, дьол-соргу туолла. 30 омук оонньуутун онньуоҕуҥ, 30 омук көрүн көрүлүөҕүҥ, диэтэ. Үрүҥ көмүс дыбарыас иһигэр үөрүү-көтүү буолар. Сылгы сыатын саламааты, сүөгэйдээх дьэдьэни, көбүөрдээх лэппиэскэни сиэ да сиэ буолаллар. Көр-нар, ас-үөл ортотугар дьон саҥата туой, Микиитэ уол эр бэрдэ, элик туйгун дэһэллэр. Һыччай, кэл, үөрэҥ тобоҕун ис диэн баран ийэтэ кэтэҕиттэн сыллаан Микиитэни өлөрдүү соһутар. Балаҕан ньалҕарыйа ууллубут муус түннүгэ эккирээмэхтиир. Күнүскү бэс үөрэттэн ордорон кэбиспитин сылытан ийэтэ остуолга ууран биэрэр. Ону иһэн баран улам тардыллан, эмиэ аптаах тыл сүүрүгэр оҕустаран уол устубутунан барар. Аны тиит кумалааныгар тоҥсоҕой уйаламмытын булар. Кумалаан айаҕын бүөлүү хаптаһыны саайан кэбиһэр уонна бэйэтэ тиит анныгар саһан сытар. Сотору соҕус буолаат, ийэ тоҥсоҕой тиийэн кэлэр да уйатыгар кыайан киирбэккэ төттөрү көтөр. Онтон эмиэ кэлэн хаптаһыны тардыалыы сатаан баран кыайбакка төннөр. Бэрт Өрт буолан баран тумсугар от салаатын туппутунан үсүһүн кэлэр. Кэлээт, кумалаан хаппаҕын төлө тарданлар, сонно Микиитэ часкыйбытынан ойон турар. Соһуйбут тоҥсоҕой отун салаатын сиргэ ыһыктан кэбиһэр. Ол күүстээх от салаата. Микиитэ ону сиэн аан дойду бастыҥ күүстээҕэ буолар. Түөһүн быччыҥнара дыыгынаһа күүрэллэр, охумаллара бууттара ыараан бараллар, чабырҕайдара умайаллар. Атаҕастабыллаах, аптаах маачахалар, кырыктаах ыраахтааҕылар, ийэни, аҕаны сиэччи абааһылар, быһыта оҕустах аайы утары үүнэ турар 12 төбөлөөх эриэн кыыллар Оо, дьэ, билигин Микиитэ эһигини кытта кэпсэтэрэ буолуо. Оо, кини дьэ, эмиэ хараҕын тиэрэ-маары көрдө, диир ийэтэ. Дьик гына түһээт, Микиитэ кыараҕас боруҥуй балаҕанын иһигэр буолан хаалар. Иллэрээ сыл тойоммут аахха Сүөдэрикээн кулуба Уйбаан суруксуттуун хоммуттара. Онно Уйбаан суруксут сурук ааҕан дьэргэлдьийбитэ. Ону түктэн оҕом хараҕын дьэргэлдьитэр буолан хаалбыта. Сөдүөччү итини кимиэхэ да сэһэргээбэт, оҕотун буруйун чэпчэтээри бэйэтигэр быһаарыы бэринэрдии саҥара олорор. Икки мааны дьон кырдьык хонорго ылы гыммыттара. Хаптаһын быыс тумсунан быган көрдөххө, уҥа ороҥҥо сурук ааҕар киһи баарга дылы этэ. Маҥнай баҕар үтүктүбүтэ да эбитэ буолуо, Оттон манна аан дойду бастыҥ күүстээҕэ киһи саамай мүччүргэннээх сырыыга чэгиэн эт сэймэхтэнэр, хатан бүлтэс үлтүрүйэр тиһэх охсуһууга киирээри сирбиэтэнэн эрэр этэ. Хааннаах харахтарын тиэрэ-маары эргичиҥнэппэккэ, буордааҕынан-сыстааҕынан булкуйталыы көрбөккө хайыаҕай? Биир сымыыт ханна сытыйбатаҕай, биир уол оҕо ханна өлбөтөй? диэн бөҕө санааны ылынан сүдэ өстөөҕү кытта өлөрсүн хаһыытаһа-хаһыытаһа хаппар куҥтан харбаһар кэмэ тирээн кэлбит эбээт. Мичээрдиэ, уйаргы баара дуо? Ол курдук омуннура умсугутар кырдьаҕас эмээхсин холку тыллара. Сырдык, сылаас барыта эмээхсин олорор чэҥнээх хараҥа муннугуттан киирэргэ дылы. Даарыйа эмээхсин Микиитэ Өлөксөй буоланнар күнүс балаҕаҥҥа үһүөйэҕин хаалаллар. Уот умуллан бардаҕына мас сыыһын быраҕан күөдьүтэ-күөдьүтэ кинилэр арааһы кэпсэтэллэр, арааһы биттэнэллэр, билгэлэнэллэр. Кылгас тымтык төбөтүн хайытан, туора мас кыбытан, киэптэтэн баран холумтаҥҥа туруора анньаллар. Туорай мастарын саамай ортотунан уматаллар уонна этэллэр: «Сыҥаах ойуун биттэнэн-билгэлэнэн кулу, дьоммут балык аҕалыахтара буоллаҕына, хаҥас диэки түс, мэлийэн кэлиэхтэрэ буоллаҕына, суол айаҕар түс». Уот быһа сиэн эрэр туорай маһа хайа диэки кыырайан хаалар. Ол эрээри туорай мас аан диэки ыстаннаҕына, туохха эмэ баайсан хат биттэнэллэр, хайаан да хаҥас диэки түһэрэн арахсаллар. Ол аата үтүө эрэ диэн буолар. Киэһэтигэр дьонноро кураанах кэлэннэр үтүө эрэ сымыйа буолара бэрт үгүс да кинилэр сыҥаах ойууннарыттан кэлэйбэттэр, сарсыныгар эмиэ билгэлэнэллэр. Даарыйа эмээхсин Микиитэлиин кыттыгас халандаар хаптаһыннаахтар. Хаптаһыннарын ортотунан сэттэ төгүрүк үүт кэккэлэспит. Ол нэдиэлэ хонуктара. Ону тас өттүнэн 30 төгүрүк үүттэр эргийбиттэр, ый хонуктара. Быаҕа баайыллыбыт икки төгүрүк мастар хонук аайы үүттэн үүккэ сыҕарыйан иһэллэр. Онон бүгүн хайа күнүн ый хаһыс хонугун билэллэр, дьон кинилэртэн ыйыталлар. Итини ааһан чугастааҕы дьоро киэһэни, эт сиир киэһэни, чугастааҕы таҥараны ааҕар хонук ахсаанынан кэрдиистэммит тымтыктаахтар. Онон турдахтарын аайы биирдии кэрдииһи тоһутан иһэллэр. Ону барытын тус толорооччу Микиитэ. Эмээхсин оронугар олорон куобах тыһын кулгааҕын имитэн, илиилэрэ булкуллумахтыырын тохтоппокко эрэ ыраахтан салайар. Өлөксөй уол хороҥ оту уматан, табах тардан оллоҥнуур, оһох көмөрүн сиэн хаабырҕатар уонна ыраах ойуун диэн үтүктэ-үтүктэ мэһэйдэһэн убайын диэки көхсүн кыаратар. Халандаар бэрээдэктэнэр, бит-билгэ ситэр, киэһэлик Даарыйа эмээхсин үлэтиттэн сынньанар, үс атахтаах төгүрүк остуолун бэйэтин диэки сыҕарыта тардынан ытыһынан соппохтуур уонна этэн унаарытар: «Чэ эрэ, доҕоор, бу диэки Кэл эрэ, Микиитэ үөрэ-көтө ойон тиийэр, кинилэр хабылык хабаллар, дурда эргитэллэр, эрилээҥкилииллэр. Мээлэ сүүйсэллэр. Кинилэр ылсан, бэрсэн, сүүттэрсэр үптэрэ баайдара остуоруйа. Микиитэ илиитэ имигэс, хараҕа сытыы, үксүн кини сүүйэр. Оччоҕо үһүөн үөрэллэр. Микиитэ саҥа остуоруйаны истэн, баайын хаҥатынаары Эмээхсин Микиитэ дьоллоох, бааттаах киһи буоларыттан, Өлөксөй дьоно үөрэллэриттэн, Даарыйа суруйалыырыттан хаһан да салгыбат, сүүйтэриини төлүүрүн хаһан да уһаппат. Микиитэ сүүттэрдэҕинэ, урут киниттэн истибит остуоруйатын төттөрү кэпсээн биэрэр. Остуоруйалыы олорор Микиитэни эмээхсин хаһан да тохтоппот, кэрэхсэбилин кыратык да мөлтөппөт, сүүйүүтүн бэрт дьоһуннаахтык ылар киһи. Остуоруйа бүппүтүн кэннэ Микиитэ ханна, тугу бэйэтиттэн эбэн эппитин, тугу көтүппүтүн эмээхсин ыйар. Сөпкө биллибити ылыналлар, сыыһаны быраҕаллар, көтүтүллүбүт сирдэри толороллор. Кинилэр сүүйсүүлэрин атын дьон истэн туһаналлар. Эмээхсиннээх уол сүүйсүүнү хайа сатанар үгүс киһи истиэн баҕараллар. Өссө «Истэ түс эрэ» диэн сорохтон көрдөһөллөр. Туһанааччы туһаннын, Бараммат баай. Саха тылын дэлэгэй баайын, оһуордаах уустугун бу эмээхсин бас билэр. Ким барыта түөһэ уйарынан ол баайтан ылан туһанар. Тыл баайа онтон дьадайбат, хата ордук дэлэйэр, үрдүүр, кэрэтийэр. Тыл бытархайдьыттара, тирбэҕэһиттэрэ эрэ кистэнэ, кэмчилэнэ сатаахтыыллар. Умнаһыттарга, кинилэргэ ким ымсыырыаҕын, кинилэри ким ордук саныаҕын, бөхтөөх сиэптэрин бүүрэ харбаналлара буолла. Суох, Даарыйа эмээхсин баайа-хааччаҕа, бүтэйэ суох үксүүр, үүнэр. Дьиэ таһыгар киһи атаҕын тэбэнэрэ иһиллэр. Өлөксөй уол куттанан «Ийээ!» диэн хаһытаабытынан хотоҥҥо Сөдүөт ойоҕо Маайаҕа сүүрэр. Эмээхсин бэркэ сэргэхсийэр, тымныы туманынан аргыйа турар ааны одуулаһан олорон ботугуруур. Киммит кэллэҕэй? Сээкэй сонуннаах саха урааҥхай буоллар үчүгэй этэ. Аан киэҥник тэлэллэ түһэр да, эмээхсин бэйэтин кыра уола Миитэрэй, намыһах уҥуохтаах бэйэтэ бэрт үрдүк киһилии ааҥҥа наһаа төҥкөйөн киирэр. Чонойуоҕунан чоноччу туттан, тобуктарын бокуппакка дьоролдьуйан иккитэ-үстэ атыллаат, кини тохтуу түһэр. Ийэтин диэки сүр киэҥинэн күрдьэччи көрүтэлиир, ханна да суох бытыгар сыстыбыт кырыаны сыыйа тардыталаан сиргэ илгэтэлиир. Ханна да суох саал былаатын сүөрүнэн сототугар охсунан баран уот иннигэр аҕалан ыйыыр. Дьэ уонна эрэ бэргэһэтин устан, тарбахтарын төбөтүнэн тутан уҥа ороҥҥо илдьэн аргыый түһэрэн кэбиһэр. Даарыйа эмээхсин эйэҕэстик эҥээрийэр: «Ыалдьыт, тугу иһиттиҥ, доҕоор, туох сонуннааххын?» «Суох» диэн муннун соҕус дириҥник киҥинэйэн кэбиһээт, Миитэрэй орон аттыгар сото кэбиһэн туран хамсаҕа табах уурунар. «Дамыйаан дуу?» эмээхсин сибигинэйэн Микиитэттэн ыйытар. Кып-кыһыл кыараҕас харахтарынан орон диэки одуулаһан симириктиир. Микиитэ күлэн кыччыгыныыр. Эмээхсин онтон саарыах курдук гынан эрдэҕинэ, Миитэрэй, «Эһиги тугу биллигит?» диэн сөҥөдүйэн кэбиһэр. Онуоха Даарыйа эмээхсин дьэ чахчы итэҕэйэн, сэһэргэһэргэ оҥостор, уол күлэрин буойан харытын туппахтаан имнэнэ-имнэнэ аргыый турар уонна аттынааҕы олох маһы туппутунан уот диэки тэйээриҥнээн иһэн этэр: «Балаҕан бараахтара хотон хоптолоро биһиги тугу билиэхпитий? Тамыйаан, чэ, тукаам, сыыйа сыппайа сэһэркэйдэ сэһэргии түһэн «Миитэлэй, Миитэлэй!» диэбитинэн хотонтон Өлөксөй уол сүүрэн тахсан Миитэрэй атаҕын кууһа түһэр. Эмээхсин олох маһын туппутунан тохтуур, ол-бу диэки көрүөлүүр уонна бэйэтин уоскутунардыы «Чэ, кэлбиччэ иттэн да барыым» диэн баран уот кытыытыгар олорунар. Миитэрэй киһини үтүктүбүтэ табыллан, үөрэ-көтө чырылаҥныы чылаарыҥныы сыгынньахтанан, атаҕар иилистибит уолу адаҕа курдук соһо таппытынан уот иннигэр кэлэн турар. Эмээхсин уокка ойоҕостуу олорон ытыстарын ититэр. Ол курдук саҥата суох олорбохтоон баран, бэрт эйэлээх куолаһынан уолуттан ыйытар: «Бу дьону үтүктэн идэбититтэн хаһан эмэ өһүргэс тахсыа диэн саныырдаах буолаҕын дуо, доҕоор, Миитэрэй Харлампыйап?» «Оннук санаабат буолабын» диэн түргэн хоруйдаан кэбигирэтэн кэбиһээт, Миитэрэй кыҥнах гынар, аллараа уоһун энньэтэн, арыттардаах уһун тиистэрэ атыгыраһан көстөллөр.